Assalamualaikum saudara, selamat bertemu dengan saya di channel Melayu Kepri dengan program Kisah Tanah Melayu. Sebelumnya saya ingin perkenalkan diri, nama saya tu Cipto, biasa orang-orang sini manggil Om Cip. Saya ni tour leader lah di sini, tour leader, guide, kemudian sebagai pengurus juga di sebuah organisasi pecinta alam di Lingga. Jadi melalui channel ini saya ingin menyampaikan, ingin berbagi pengalaman tentang selama saya duduk kat Daik ni, duduk merayau kat Gunung Daik, Gunung Tanda, Gunung Sepincan, Air Terjun Celutung, banyak tempat lah saya merayau. Jadi dari beberapa tempat yang saya merayau ni, banyak sekali kisah-kisah yang boleh dikatakan sedikit aneh gitu. Memang sih menurut kepercayaan masyarakat kampung kami ini adanya suatu komunitas yang makhluk tak kasat mata gitulah. Entah ada yang nyebut orang Budian lah, Jerambang lah, dan segala macam. Tapi terlepas dari itu semua, alam ini diberi Allah buat kita untuk bisa kita nikmati bersama. Nah, kali ini saya tuh nak bercerita tentang pengalaman saya ketika ke Gunung Tanda. Gunung Tanda itu dekat sini je. Gunung Tanda itu sebuah gunung kecil, ya ketinggiannya pun tak terlalu tinggi lah, sekitar 300 mdpl. Di Gunung Tanda itu ada dibuat dam, ya dam itu bendungan untuk sumber air bersih, untuk air minum warga Daik dan sekitarnya. Itu ada 2 dam di situ, ya. Ada pipa-pipa disalurkan ke bak penampungan, kemudian dialirkan ke rumah-rumah warga kami. Jadi awal kisah saya merayau ke itu berdua kawan saya tuh. Ya. Awalnya sih berjanji itu ada sekitar 4 orang lagi nak ikut. Cuma kebetulan masa tu dia orang agak sedikit ada kerja lah. Jadi dia bercakap by phone dengan saya itu, kelak dia nyusul. Jadi kami berdua lah dengan kawan saya tuh coba jalan sendiri. Tujuan awalnya kita mau explore aja itu, mau cari-cari lubuk baru yang molek, tempat biasa untuk berenang. Jadi sekitar jam 1 siang lah kami itu mulai perjalanan, masuk dari gerbang museum nih, masuk ke dalam naik Honda seorang satu lah. Sampailah kami ke dalam itu, pas persimpangan tuh ada situs Istana Damnah yang dibangun zaman Sultan. Nah, kita ambil tengkolan kanan lah, belok kanan, masuk ke jalan tanah.
jalan tanah tuh batu-batu semak lah, jalan tuh kecil aja lorong deh, tapi dapat lah kalau setakat bawa Honda tuh dapat. Pelan-pelan kami masuk ke dalam, tak jauh ke lah, mungkin sekitar 10 menit karena jalan dia teguk lah, kita jalan. Nah, jumpalah simpang yang ke kanan itu ke bak penampung air tadi yang saya cerita sebelumnya itu. Penampung air, kita ambil jalur kiri itu masuk semak-semak, kemudian Honda kami parkir tepi itu. Nah, kemudian saya ngontak lagi kawan saya tuh, kamilah masuk gitu. Dia bilang kelak kami susul, dia balas macam tuh. Nah, karena memang tujuan kami tuh nak cari tempat baru yang mungkin orang belum pernah sampai, kemungkinan ada lubuk yang dalam. Yang rencana nak buat pondok untuk setakat berehat lah gitu. Jadi kami ngambil jalan tuh bukan jalan biasa yang dia orang pekerja pipa tuh. Kalau kerja pipa tuh jalan dia agak lumayan lorong, dia tuh bagus bersih. Kami ngambil ke kiri langsung ke sungai. Jadi berdua aja nih, berdua jalan sambil berbual lah macam. Sampailah kami ke sungai, kami nyusul sungai itu, jumpa sungai dia molek, batu-batu. Ini air dia punya jernih, bagus betul. Kami jalan sebentar, nengok, ambil foto, ambil minum langsung. Kalau kita minum air sungai itu langsung minum dia. Kemudian kami nyusul jalan terus ke sungai itu. Sebelah kanan tuh banyak lah bekas kebun-kebun orang-orang lama, kebun getah. Ada pokok-pokok jering, pokok petai, jering tuh jengkol. Jadi kami jalan terus lah, ngikut alur sungai itulah, karena memang tujuannya mau cari tempat untuk kita rekreasi gitu, tempat mau buat pondok gitu. Jalan terus. Jadi sepanjang jalan tuh adalah satu nama tempat itu, kata kawan saya itu dinding putus. Dinding putus tuh cerita orang-orang tua sini tuh banyaklah penampakan hal-hal yang di luar nalar kita lah. Gitu. Cuma kami tak paham dan kami pun tak fokus ke situ, kami jalan terus. Cuma memang agak aneh waktu itu, sebelah dinding putus itu kan semak resam dengan pokok-pokok besar lah, kayu kapur ada, kayu meranti ada. Jadi di situ semacam bekas ditebas orang tuh, belorong gitu ya. Tapi tak ada pula orang nak bangun rumah di situ. Kami tak hirau lah, kami jalan terus sampailah kami ke lokasi rumah pohon. Lokasi rumah pohon itu dulu dibuat sama kawan sini lah, budak-budak Daik nih. Ya. Di orang buat rumah pohon itu ya sama niatnya untuk tempat rekreasi. Karena lokasi cantik, rumah pohon tuh cantik lokasi dia. Ya. Di pohon itu di depan dia tuh ada lubuk dalam lah. Lubuk tuh lumayan dalam, seberang dia tuh ada tebing molek tinggi. Jadi kalau kita nak loncat pun dari tebing itu masuk ke air itu tak jejak kaki. Jadi kami istirahat lah di situ berdua kawan saya nih sambil menunggu yang lain. Jadi sambil menunggu kami buka lah bekal kami, ya ambil cere, ya, isi air, hidup api, buat kopi, minum sambil berbual lah berdua. Berbual tak tentu pasal lah, buat berdua. Nah, kemudian selanjutnya kami, karena saya itu ada bekal nak buat bakwan, kami goreng bakwan sambil goreng bakwan. Goreng bakwan itu tiba-tiba dari atas sebelah bukit seberang sana tuh ramai suara orang macam orang berbual-bual, macam pasar pula, macam orang tempat orang berdagang tuh, pasar. Jadi saya pakailah, woi,
Sampai turun lah. Seketika senyap, suara itu tak ada lagi. Saya pun fikir, kawan saya pun mekik ke, manggil. Lah jadilah berbual di atas tuh, turunlah. Cakap gitu. Tak ada ke balasan. Sudahlah. Ya kami teruskanlah minum kopi, goreng bakwan, kan berenang sambil bertunggu. Kami sangka kawan kami itu. Berenang apa semua, tak turun lah, lama berenang tak turun. Nah, lepas berenang tuh saya tertidur lah dekat rumah pohon itu, karena memang rumah tuh ada pelanta, dia tiga tingkat. Masih terbuat dari kayu-kayu situ. Saya tertidur kurang lebih sejam ke saya tertidur tuh. Hari dekat petang saya terbangun bertanya dengan kawan tuh, mana dia orang? Tak ada turun. Tapi suara-suara tuh masih ke di atas tuh. Masih ramai lah orang. Nah, karena memang rasa-rasa di orang itu tak nak turun, kami pun berkemas, sudahlah, kalau di orang tak turun, kami berkemas, cara nak balik lah, saya ajak balik lah kawan, kita balik aja lah, di orang tak ini. Nah, selepas kami berkemas itu, tiba-tiba suara bunyi pipa air itu yang dari besi itu dipukul pakai kayu, teng gitu. Kami karena merasa penasaran dengan kawan tuh, ngejar, berlari. Lumayan jauh kami berlari tuh, mencungap napas. Sampai akhir ke ujung jalan sebelum kami letak Honda itu berhentilah. Penat napas lah. Siapa orang? Tak ada. Kawan bilang tak tahu siapa orang. Kami penasaran, kami periksa lah. Tanah di depan kami itu, jalan depan kami itu kami cek. Tak ada bekas tapak orang lain, cuma bekas tapak sepatu kami itu aja lah yang ada. Ya. Jejak Honda, jejak apapun tak ada, cuma jejak kami pergi itulah yang ada. Jadi sudahlah, kalau memang itu kami berbalik tempat kami letak Honda, kemudian kami naik Honda tuh langsung baliklah sekitar pukul 5. Ya. Sampai sekarang kami itu tak tahu apa dibalik cerita itu. Barangkali kalau memang ada saudara-saudara yang pernah mengalami kejadian serupa, pernah tahu hal seperti itu, ya boleh silakanlah kasih komentar di kolom bawah tuh, ya boleh komentar. Nanti coba kita diskusi apa sih sebetulnya. Sampai sekarang saya juga tak paham apa dibalik itu semua. Jadi kita orang dia tak ada, tapi ramai sekali di situ. Saya rasa itu dulu yang saya bagi dengan saudara-saudara sekalian. Lain waktu kita berbagi lagi cerita-cerita pengalaman saya semasa saya tu merayau atau berkelintar atau apa ya, hiking lah gitu, hiking di Gunung Daik, Sepincan dan Erjun Jelutung itu. Terima kasih. Sekira saudara-saudara ada yang nak berkunjung ke Daik nih, saya boleh bantu pandu nengok wisata sejarah kami, wisata alam kami ya, dengan ada nomor HP nanti saya tinggal di bawah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.